Principal, Assistant Parish, ang koinay, sinuburong ram yemno. Pula ang hambaring na musungo sini borong nang sa Suhel Debbarma no. Tamningke bono ang request laika tinini friendly football match o chief guest asa chief guest Manjak de hine ang bono request laika te bo datina gosioi belai kana tongthoge chung jotona lamsoka abone bage bono hambairo te oro phai Manjak chini Baijal ni principal brother Alex te vice principal father Marcos te oroni chaluknai PT Master Ojit Debbarma te Ramcharan te joto okra chakra rokno ang hambairo tamnike amoike sujog rikha chini students rokno oro chance rikha thungnani bage te sports by chini discipline by self discipline phayo ang jotono wish khlayo all the best te kam ke thungdi te jotono tongthok happiness te jotono utsa redis jotono koiza support redine jotono hambai sir kam tini chini Baijal Bari school ni thingno khlawo tini chini Baijal Bari Don Bosco by Mandai ni je Don Bosco school ni je friendly match football o thumung songsane no puila na hambairubo chini father Suhel te chini brother Alex te chini father Marcos te chini jotto adong songno bele bele kana hambairubo ini o jora kahamo norok ano chini o thumung kahamno naina ni jora diman bagai te jotono saimon chini Porimani logi logi ching thumo belekin nangkugu. Taing ke health is well. Ching saimono ching sak kaham tong se khak kaham tong nai khak kaham tong se lam kaham thanai ching future ching je kuno kaham mari no ching achieve khlai man nai. Abon bagai chini students of je tini oma hake thungnani sebri man bagai chini father sono teacher sono belekin ang hambairu. Tangi hake seng chini corona ungmani yagulo chini o school no student of borok math ya balokani chin thai chini brother no saman khanaka chini father no bo ini amoni sal kolomani yagulo borok tini je oma ke thangna jorman bagai borok belakan khatungjak tai ang dui dolono belakino khak hamya faro tai tini o thungmao kaham kai tini discipline follow khlai tini sini o amse joto lukorongno nongni thungmani kereng kugno phonungoi klangan bagai ang norongno ani bukhakti khakham ya faro tei norok joto kaham kai thungi tini norongni kereng kugno sini joto lukorno phonungoi klang dini okok sigon sawina sung situng jotono hambai belai belai kino khaksangkha